I told Juju Austin, my people, that Queen May is not the kind of woman that she's supposed to mess around with, my people. Because this woman, she has a lot up her sleeve. Queen May will make her look very stupid and desperate, my people. In fact, the woman will rubbish her, my people, to the world. Through silence, my people. Una dey see am? Na the thing wey dey happen to Juju Ekwensu currently like this, like this. In fact, everybody now is now asking about Juju Ekwensu's skills. Everybody now is now asking about Juju Ekwensu acting career. Say, how come? How many years now Juju Austin don dey for this Nollywood something? She no gree blow. Wetin dey happen? What exactly is she acting? That Queen May's first movie ever, my people, is now in the box office. Hey, wonder shall never end, oh, my people. Una dey see am? These are part of the things that is causing kasala, my people, for Juju Ekwensu end. This is part of the thing that is causing problem, my people. No wonder Juju Austin, she is now on the move to see how she can be able to pin down Queen May. In fact, we dey even hear say Juju Ekwensu currently like this, she don even dey with Yul Edochie. The thing don pain her die. She had to leave, my people, when she saw that premiere video, my people, of Queen May, how dignitaries, my people, was welcoming her and everything. How she was seen around billionaires dem, A-list actors and actresses dem, Rita Dominic, Uche Jombo, Chioma, all of them, my people, my people, the thing, e scatter Juju Ekwensu head. E come make people dey wonder, say, what kind of movie are these people producing? What kind of people is Juju Ekwensu mixing herself up with? Wey be say since how many years wey she dey the Nollywood something, my people? All her acting level, my people, the thing no comot road. We no see anything, oh, my people. We no see anything. Just one movie that Queen May appeared, featured in, my people. Una see as the movie don cause kasala everywhere like this, like this. A lot of people, they are just anticipating the movie, say make the thing just drop, my people. Una dey see am? A lot of people don even dey get ready, say if dem no even fit watch am, they have a lot of people that they will buy the ticket for, make dem go watch am on their behalf, my people. Una dey see am? This is what they call grace. Una see this grace of a thing, you don't need to force it. It is not something to be forced. You don't need to, in fact, you don't force anything that has to do with grace. Because if you force am, you come be as if maybe na you wan help God do the work. But just allow God make e do him thing. The thing, my people, e dey always sweet if God is in control by himself, na him dey in control. That is exactly what Queen May, my people, did. This woman, e be like say she don already know the secret of God fighting for you. The secret of God will judge you. Na silence, my people. Allow God to take the lead. Now, that is why una see say Queen May, my people, she's winning back to back. Una dey see am? Endorsement will come here. Movie role will come here. Everything, my people, put together is grace. Queen May, my people, allowed herself to be used by God. She no allow make tension, my people, take her. She no allow make, una know na society, make dem pressure her do wetin she no suppose do. Say make she too come outside, let her come and explain to the world what Yul Edochie did to her. All those things, no. At times, my people, gbas gbos no dey solve problem. When you already know what you already want to do in your mind, say na divorce, na you wan divorce the guy. There's no point you coming outside to come and give the guy relevance. Or make people come dey see both of una as the same thing, say, ah, two classless were, my people, two classless people. You go through the normal process. That's why una see say Queen May, she went through the normal process. She contacted her lawyers dem, tell them what is on her mind o. Dem too, dem sit down for round table, my people. They observe, they checked everything, they read everything. She explained everything she has been through in the marriage. They gave her the right counsel. That is why una see say till date, my people, Queen May respect, my people, for online na 100 over 100. Make una see Yul own. Na so e dey back up and down. Dey do like say na only am dey everywhere, my people. Una go know say this guy is truly under serious pressure. He is now being under pressure for, una know na, for him to prove to the world that indeed he's an actor number one and indeed he's a good person. Imagine. Imagine you have to prove to the whole world that you are still, you know, a good actor and you are a good person. The pressure is too much. That is why I say the guy now, e be like say e don dey old now for face. Na that im sunshade na im dey wear 24/7. Why is he always wearing that sunshade? If he knows that indeed he wants to come and pepper people, say yes to him dey enjoy. Why is he always on shade? Me, I know say the only time you wear all those sunshade abi sunglasses na under the sun, when you are under the sun. No be inside room, my people, where AC dey hit you like mad. Na him you still carry shade, my people, wear like person wey no dey see road. Even people wey be say their life happen to them, wey be say they lost their sight, they no dey wear shade like that, like that for inside house. It is only when they want to go out, that's when they wear it. But Juliana own, even inside AC, wey AC dey hit am like this, no be say e dey under sun, the guy dey wear am. Why is he always wearing it? He doesn't want people to see the pain in his eyes, my people. He doesn't want people to see the pain in his eyes. This guy knows that that is where people will know that indeed he's going through a lot. That's why I say, guy man, he dey on 24/7 shopping, shopping for new clothes just to come and prove a point. There's one thing I've observed about Queen May. That is why, my people, when I say for this life, e good make person dey do once, just do you. People that love you will love you for real. Una see say Queen May no dey under unnecessary pressure. Say, I need to buy clothes today. I need to do this one. I need to do that one. I need to be up to date. All those things. She wears what she wants to wear. I've seen so many of Queen May's clothes that she has worn before, and she still repeats them because it's her clothes. She no dey go borrow clothes. Na her clothes. You wear your clothes anyhow you want it. She's not under unnecessary pressure. But let us compare her with Juju Ekwensu, my people, wey be say she is under 24/7 pressure. Juju Austin, my people, cannot just wear anyhow thing, even if she even want to do it, because of the way she already presented herself. She presented herself as one cash madam, my people, wey dey cash out every seconds. That is why una see say for her to even come outside and come and be herself is a problem. If she wan come outside to come and showcase herself, she has to package herself well well because of una know na amount of online in-laws. She was the one that put herself under unnecessary pressure. Now, na Juju house na him she dey run dey go, my people. According to the gist wey we dey hear like this, like this, Juju Ekwensu don take off o. She don take off. She don take off dey go do her normal routine, my people. In fact, they talk say she and Yul Edochie say they had little misunderstanding. That is why una see say that video wey Yul Edochie upload, una no see Juju Ekwensu for there. Juju Austin has left. They talk say she don go like this, her spiritual mother don call her say make she come. The grand commander of their coven call her say make she come, because according to the gist, they talk say Juju Ekwensu is complaining too much. Say Queen May is shining, she dey there, nothing dey work for her. My people, oh, na so she dey cry, dey comot water for eye. Say Queen May just come like this, come rubbish her work for social media. In fact, people even dey ask whether she be actress, because Queen May own, my people, the thing, e overshadow she and Yul Edochie's career of over 20 years. Hey, wahala, my people. Una dey see am? Una see wetin Queen May dey do these people. So tey na grand commander na him Juju Ekwensu had to cry and go and meet. The woman na tell her say make she come, say they have to do something for her. Say because this her cry don too much, she cannot be a member of the coven and then be crying anyhow, my people, for public. They need to, una know, una make her happy. That is why Juju Ekwensu have to take off on time. Make she no go miss opportunity. Una know say for this life, opportunity come but once. If e be say maybe she don donate a lot of things for her to even get the attention of the grand commander of the coven. So that is why she quickly and sharply rush, my people, to go and see the woman. Una dey see am? Queen May just dey her own like this, just dey enjoy herself. No stress, nothing, no, she's not under unnecessary pressure. She wears what she wants to wear. She does her things, uploads anything she wants to upload. She's just herself. While as some people, they are there proving to the point, proving to social media in-law that they are happy. They just carry themselves like this, chook inside unnecessary pressure. People wey no even know you, they don't even send you. You just carry yourself, wan dey impress them. Una dey see am? Nothing like being original, my people. Being original pays for this life. I have never seen person wey dey true to their self, wey dey true to oneself, wey dey regret. Never. Nothing like being yourself. It pays a lot, my people. In fact, you will benefit from it. You will gain a lot from it. But when you want to come and start impressing people that don't even send you, online in-laws, in fact, they don't even care about your face. They don't even care about you, about what you wear. It is when you start putting yourself under unnecessary pressure, that is when they will come and notice, okay, e be like say you wan prove to us say you want to, una know na, That is when they will now start focusing on what you are wearing, because you caused it by yourself. Na you carry yourself put inside problem. Now to come and prove points now is now difficult. Juju Ekwensu now, all those her dancing dancing video, all those back to back photo shoot now, we no see am again. Una dey see am? Say for this life, e good make person just dey im own lane, just dey for your lane, dey do your thing. Those that will love you will love, those that will support you will support you. Just like what is happening to Queen May now. Juju Ekwensu now, na Grand Wizard now, na him she don cry go meet now. Una dey see am? I told her that Queen May will rubbish her to the point that she will run enter inside. She think say I dey joke. Now she don dey run. Una dey see am? She don dey run o, my people. Hey, wahala don dey o. Abeg, if una never subscribe to this channel, please kindly subscribe, like and share this video. And thank you so much for watching.